1 John chapter 3 verse 2 pra enia koa ase, "Sati khan, ami khan itya pra toh Ishwar laga bachan hoishe," koina koi ase na. Ekta Ishwar laga bacha hua toh khali Christian hoi ja toh nohoi. Hoile bi apni aro moi namra hobo lage aro Ishwar laga kotha pra ki koa ase na, Jisu Krista pra kotha mania nishina apni aro moi bi enika he kotha manibo lage. Aro jodi apni aro moi toh namra ase, Ishwar laga kotha mani aro hosa pra Christian ase koile toh apni aro moi toh Ishwar karne aro Ishwar laga kotha pra ki hosa koi ase etu karne nijor laga jivan bi dibole tayari thakibo lage na. Saitan pra toh apni aro moi church jai na najai aro apni aro moi toh hosa pra Christianity, Ishwar laga kotha follow kuri na nokure, etu khan tai bishi matlab de. Aro apni aro moi toh jodi Jisu Krista nishina sa time te, kotha koa time te, bhabana koa time te, etu khan te manu ke judge kura time te Jisu Krista nishina honai koile toh apni aro moi pra, apni aro moi laga dushman ke kitia bi defeat kuribo naparibo. Aro apni aro moi toh Christian ekta hoi thakile bi kitia bi ekta, moi ekta bhal Christian jivan toh jishe koina enika bhabana nathakibo lage. Etu karne apni aro moi toh hosa pra Christian ase aro Ishwar laga chokra chokri ase, Ishwar laga bacha ase koile apni aro moi toh hodai din Jisu Krista nishina hobole bisaribo.